Nilaga ko na ng maaga yung lamang loob ng baka at yung karne. Kasi matagal yan, mga 1 hour bago lumambot ng ganyan. Tsaka ko na kinuha ng maliliit. Bye.